kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam hta galoi mung n mai galaw ai lam nga ai. Dai gaw hpa baw rai ta ngu hpe, mungga hta rau sha matut na n-gun chyawm nga ga, yawng hpe ga saw ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Wa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ra, hkying aten jaw na Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai ni yawng mahkra hte a ntsa hta tawt nawng hpring tsun nga u ga. Ga baw hku na gaw, Zep Gawp Hkum Shut ngu ai ga baw hta rau sha mungga hta n-gun chyawm la nga. Samuela mung, Shawlu si ai shani du hkra, shi hpang de kawan katsan bai n sa yu nu ai. Rai timung, Samuela gaw Shawlu majaw myit yawn nga ai. Yehowa mung Shawlu hpe Israela hkawhkam shatai ai lam myit malai lu wu ai. Yang gaw, anhte a asak hkrun lam hta, kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam hta, zep gawp n mai shut ai lam nga ai. Dai gaw hpa baw rai ta ngu shaloi, Karai Kasang a hkang da ai matsun mare mungga hpe n madat ai ngu ai lam hpe, kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam hta zep gawp n mai nga. Nang ngai Karai Kasang a kasha rai teng jang, Karai Kasang hpe kaja wa tsawra ai nga jang, Karai Kasang a hkang da ai matsun mare ga hpe galoi mung aten shagu hta madat mara hkan sa ra ai. Madat mara ai lam n nga ai gaw, Karai Kasang hpe gawng run shangun ai lam rai nga. Karai Kasang hpe myit n pyaw shangun ai, Karai Kasang hpe anhte myit malai lu shangun ai lam. Dai majaw, na a majaw, nye a majaw, Karai Kasang gaw gawng run ai lam de n du u ga. Anhte na asak hkrun lam hpe yu nna myit malai n lu u ga. Anhte a asak hkrun lam hta kamsham ai kashu kasha ni hta zep gawp n mai galaw ai lam gaw, Karai Kasang a ga hpe n madat ai ngu ai magam bungli hpe zep gawp n mai. Magaloi mung aten shagu manit sakan shagu hta Karai Kasang a ga hpe madat mara hkan nang hkan sa ra ai. Shawlu hkawhkam gaw Karai Kasang a ga hpe n madat ai, shum galaw ngu hpe galaw ai, galaw u ngu hpe kangka hkra n galaw ai. Dai majaw, sat kau u ngu ai ga hpe kangka hkra n madat ai, shum ngam da ngu hpe ngam da ai, ning rai nna Karai Kasang a ga hpe lale ai, Karai Kasang a ga hpe n madat ai a marang hta, Karai Kasang gaw Shawlu hpe hkawhkam shara kaw tawn da ai, hkawhkam shatai ai hpe myit malai lu ai, gawng run ai. Dai ni nang ngai na asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang gaw anhte a asak hkrun lam mu nna, anhte a asak hkrung lam hta e Karai Kasang a matsun mare mungga hpe madat mara ai lam n nga ai a majaw, anhte a asak hkrun lam Karai Kasang a man hta e gawng run ai lam n tai u ga. Dai ni ahkying aten shagu hta Karai Kasang a mungga hte sadi saga ra ai. Dai majaw Karai Kasang a ga hpe n madat ai ngu ai gaw Karai Kasang n ra dik ai lam rai. Dai majaw Karai Kasang anhte kamsham ai kashu kasha ni hpe galoi mung byin shangun yu gaw, shi a ga hpe galoi mung madat mara hkan nang hkan sa nga na hpe ra ai. N madat n mara ai ngu ai lam gaw, dai ni Karai Kasang tsep kawp n ra ai lam re ai. Dai n madat n mara ai lam gaw, Karai Kasang hpe gawng run shangun ai, Karai Kasang hpe myit malai lu shangun ai lam. Dai majaw kamsham ai kashu kasha yawng mahkra gaw, ten shagu hta Karai Kasang a ga hpe madat mara ra ai. Dai majaw madat mara ai gaw shaman chyeju re ai zawn, n madat n mara ai, Karai Kasang hpe gawng run shangun ai, myit malai lu shangun ai, ndai wa na asak hkrung lam, Karai Kasang a man hta dingnye hkrum na re. Dai majaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 6 kaw yu shaloi mung, Noa prat hta du wa shaloi, mung masha ni Karai Kasang a ga hpe madat ai. Karai Kasang a ga hpe Noa marang hta gade tsun timung, ndai ni n madat ai. Dai majaw, ndai aten hta, shanhte na asak prat hkrun lam ni hten za mat ai gaw, mungga n na na n re, na ai, mungga hpe n madat ai majaw, dai ni tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hta ndai hte maren, ya dai ni Shawlu Karai Kasang a mungga shi kaw du ai, Karai Kasang a mungga hta gara hku tsun ai ngu hpe shi atsawm sha Samuela gaw shi hpe tsun dan sai. Dai Karai Kasang a mungga hpe na nga ninglen, prat asak hkrun lam hta e, Karai Kasang gaw ari hkrum ai. Samuela mung shi si du hkra shi hpang de bai n kayit mat ai. Mungga n na na n re ai, mungga na ai, mungga na da ai amyu sha nan, Karai Kasang a man hta ari hkrum ai, dingnye hkrum ai. Dai majaw, n na ai majaw n re, na ai, na ai timung hpa baw rai ra da ngu, na ai hpe na tut asat hkrum lam hta madat mara ai lam n nga ai majaw, hpa baw rai da ngu shaloi, chyeju n hkam la lu ai. Nang dai ni anhte na asak hkrung lam hta mung dai hte maren, Karai Kasang a mungga hpe dai ni anhte na sai, dai na tawn da sai Karai Kasang a mungga hpe tatut madat mara lam, n madat n mara ai lam gaw, Karai Kasang hpe gawng rawn shangun ai lam re. Dai rai majaw gaw, ahkying aten shagu, myit sakan shagu hta, lam shagu hta, Karai Kasang a mungga hpe na la sai hte maren, tatut madat mara, hkan nang hkan sa na gaw, dai ni anhte na asak hkrung lam hta galoi mung ra nga ai, kamsham ai kashu kasha na asak hkrung lam hta galoi mung n mai tawn kau da ai lami langai mi re. Dai majaw, tsep kawp hkum shut, hpa bai hkum shut ta ngu hte, Karai Kasang a ga hpe tsep kawp hkum shut. Karai Kasang a ga hpe n madat n mara ai, n madat ai ngu ai asak hkrung lam hta galoi mung n du u ga. Aten shagu hta Karai Kasang a ga hpe madat mara ai ngu ai hkrung lam hta hkawm sa nna, Karai Kasang hpe kabu shangun ai kashu kasha ni anhte tai ga. Karai Kasang hpe mungga hta madat mara ai lam n nga jang, ndai wa na asak hkrung lam gaw, Karai Kasang a man hta, Karai Kasang hpe myit malai lu shangun ai, gawng rawn shangun ai lam rai nna mi e, asak hkrung lam hta e kaning re ai shara hku mi du nga timung, mungga hta madat mara lam n nga ai shaloi, hkrat sum ai lam de du na. Dai majaw, awng dang mayu ai, galu kaba awng dang mayu ai na asak hkrung lam gaw, madat mara ai lam re. Hpa hpe madat na, Karai Kasang a ga hpe madat na. Dai majaw, n madat ai ngu ai ninggam galoi n du u ga. Dai majaw, Karai Kasang a ga hpe tsep kawp hkum shut, Karai Kasang a mungga hpe tsep kawp shum kau da, Karai Kasang a mungga hpe nang tsep kawp na asak hkrung lam hta e galoi mung myit dum let, madat mara let, asak hkrung nga u. Tsep kawp hkum shut, shut yang, anhte sha jam jau, shut ai ngu hpa ta, n madat ai lam gaw shut ai lam re, n madat ai lam gaw shut hpyit ai lam re. Dai majaw, Israela amyu masha na asak hkrung lam hta Shawlu gaw Karai Kasang a ga hpe tup hkrak n madat ai gaw, hpa baw rai ta, Karai Kasang hpe shut ai lam re. Dai majaw, Karai Kasang hpe shut ai re majaw gaw, shi na asak hkrung lam, Karai Kasang a man hta tsep kawp akyu n rawng. Dai majaw, shut ai re majaw gaw, shi na asak hkrung lam ari hkrum ai. Dai majaw, tsep kawp n shut ga, shut ai ngu gaw n madat ai lam re, madat mara lam n nga ai hpe shut ai ngu tsun ai. Dai majaw, anhte Karai Kasang hpe shut ai ni n tai u ga, aten shagu hta mungga hpe atsawm sha madat mara na, hkan nang hkan sa asak hkrung ai ni anhte rai ga ngu na, mungga hte n-gun jaw ai. Hkam la sai Hkristu a hpunau ni yawng mahkra de a ntsa hta, Karai Kasang gaw matut na shaman let chyeju jaw nga u ga law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.